Jalanan awak. Tanker. Oh. Banyak depan. Batu bara. Mantap nih, Bos. Oh, speedboat. Oh, ini lumba-lumba es. JNT. Oh, speedboat. Ada. Mantap kali, Bos. Rezeki. Tin Prayoga. Wow, mantap. Tigo yang tipis-tipis. Sama double mesin. Rezeki jalur 29. Woi, Pol, Pol, tidur terus. Kenek sikok itu. Woi. Pol. Pol. Sini wong lewat. Calvin. Oh. Calvin ni, bos. Tahu. Asik. Ini bau. Muara Padang. Oh, ini dia Muara Padang. CDM Bau. Masih. Wow, Pak Haji. Tahu dak rapi ke mano kito pergi? Biarlah, biarlah dulu jingok.